A dyma hi'r sgets ola am heno, a hynny gan glwb Pen y Bont Sir Gyfyrddin, ymynanu i'r ward geni plant. Swyn Marco? Ble ma? Nasa fi. Bydd fe'n hwyr i angladd ei hunain. A bydd hwnna lot yn gynt na mae fe'n ddisgwyl os na siabydd ei blinkin stomps. Ar y mas yna, Jill fach. Bydd e'n ma nawr. Reit, a fi cael lwc arall nawr. Emyr, dyr ydi Dafydd. Jack! Diolch byth. Wel, Jack bach, ble ti bod? Peidwch a gofyn. Dath sgwrt mar gwyn mewn i'r garej awr yn ôl. Dad, byle ti wedi gweld i oedd Paid, bydd e'n car nawr e mwyn di. Sori, mam, ond oedd y redi dydi chwythu, tweld? A oedd dŵr dros y llawr i gyd. Wel, os bydde ti wedi bod yma 10 munud yn gynt, with dŵr dros y llawr fan hyn fyd. A dim redit y hon oedd wedi chwythu, cofio? Cada'r ben, Emyr wir. Mae Jill mewn myna, Jack. Cerdis mewn ati. Mr. Cole! Mae'r midwife ar y ffordd a bydd y tîm gyda chi mewn 2 eiliad. Reit. Diolch Dafydd, Mr. Cole. Oce. Mrs. Jones! Dydych o'ch hwyli di ffindio. Helo, cariad! Bydd iawn sydd wedi bod. Oedd y redi dydi chwythu a'r ysgwrt mar gwyn a Hei! Ble ti'n meddwl ti'n mynd? Bydd ti? Parabart? Na. Fe yw'r midwife. Fi? Ala, ffili bod dyn nhw e? Os dim ots a fi os mae blinkin monkey yw e. Gadael o mewn, reit? Nawr te, Mrs Jones, pidwch panico. Fi'n dab hand ar y busnes ma. Just watcha ble ti'n dabo o boi. Shwt mae'r contractions, Mrs Jones? Chi moyn bach o gas yn e? Ie, go on, e? Na gechan, dim I ti, Mrs Jones. Reit. Gewn ni look ar beth sy'n digwydd mewn fan hyn, efe? Jack, chwi. Cael galw? Sy'n digwydd? Dwi eisiau gweld pen y babi! Mae son pen o ysgrifenwyd! Na, un fi yw hwn. Mrs Jones, pwys o arall nawr. Come on! O Jack, te hynny lawr ni fa. Iawn. Na fe, mae wedi dod. Llongyfarchiadau I chi. Jack, tre. O Kelly, weithio mam a dad. Iawn. Wel, beth chi wedi cael? Ni wedi cael babi. Na, beth am y rhyw ychan? Dad bach, rhwch amser I fi. Na, ge crot. Na? Bachgen, neu mer. O'n i di anghofio gofyn am Jacko. Diolch nhw'n da fi. Pwy sy'n fi? Na, Mr Jones. Chwyd. Chi sy ar ddoi. Y ddoi? A mae'r trydydd dy fi. Fiblet? Wel, Jack bach. Siwrdys I benna inde. Wedes ti wrthai bod chi'n cael problemau. Wel, fe si at y doctor a wedodd hwnnw wrthai I drial bach o lubrication. Mae bon a fod o hwnna sy'n arfau. Pam? Beth yw sesti? Wel, 3-in-1 oil. O'r gylle fe di bod wath? Siwr ni? Wel,
O'n i di meddwl iwso WD-40. Ac o'r ward famolaeth wallio a tifan gefn llwyfan. Sgets Aber